Poslije par dana boravka kod rođaka u gradu, Novka spakova svoje stvari, obuče se i sede da rođacima napiše poruku: dragi moji, nadam se da se nećete ljutiti što sam nenajavljeno otišla ne čekajući da se vratite s posla. Hvala vam na lepom dočeku i boravku kod vas, ali idem ja tamo gde pripadam. Pre nego što odem moram vam reći da gde god sam se ovih dana našla, došla sam do zaključka da vi u gradu kad god želite nekoga naružiti, opsovati i uvrediti, koristite jednu istu reč: seljak. Na raskrsnici, na ulici, u prodavnici, u kući, to vam je prva psovka. Tako govore i stari i mladi, čak i deca. Seljak, seljačina, seljober. Ja sam žena seljanka, ali vam moram reći da sve što jedete stvara seljak. Ne prave vam fabrike ni pšenicu ni krompir, sve toga i seljak, sad da li naš ili onaj odakle se uvozi, svejedno je. Istina, u selu ima nepismenih ljudi, ali i mudrih za ono što za život treba. Slova se mogu naučiti, ali ljudskost teško. Ima u selu i da ljudi ne govore, ali ne govorite ni vi sa onima sa kim vas samo zideli. Niti govorite, niti se poznajete. U selu kad neko zakuka, svi potrčimo, sve zamjerke zaboravimo. U gradu možeš iz glasa kukati, niko se neće okrenuti. Sve kuća do kuće, sve vrate do vrata i nikoga za drugog nije briga. Seljak nikad u tuđe imanje neće đubre baciti. Seljak te neće na kantar prevariti. Seljak će svakog u svojoj kući dočekati i sa onim što ima ugostiti. A, dragi moj, isto sunce greje i vas i nas. U istu zemlju odlazimo, a davno rekoše, čije bilo nije, čije biti neće. Svaki je čovjek isti i samo može biti dobar ili loš. Čudni su putevi Gospodnji, naši su djedovi bili braća, naši očevi rođaci, a mi Gospoda i seljaci. Naša će deca biti stranci, to je sramota, a ne moj opanci. Ostajte mi zdravo i kad god možete, dođite.